שפעטער ווען איך בין געקומען קיין ווילנע ווי א מיטארבעטער, א לערער אין אינסטיטוט, האב איך געקענט זיך באהעפטן אין גייסט פון ווילנע שהיה וואס אמאל געווען, און דורכגיין די גאסן און זען וואו עס איז געווען א טעאטער און וואו עס איז געווען דער טאג און וואו יענער האט געלעבט און וואו גראד האט געשריבן וועגן דער עגונה און וואו איז דאס ערשטע מאל זעה איך א א לעבעדיגע שפרודלדיגע שטאט אין ווילנע גופא אין צענטער שטאט איז זייער אייראפעאיש און גאנץ מענטשן זענען זעען אויס גאנץ באקוועם דער ארום איז זייער אן ארעמער אבער אין ווילנע גופא און די איראניע איז אז אין די אלטע אידישע געסלעך די ארעמע געסלעך האט מען אזוי רעמאנטירט מיט אזא לוקסוס אז די אידישע געסלעך האבן קיינמאל אזא לוקסוס ניט געהאט איז גייט מען אדורך די געסלעך און מען וויל זיך דערמאנען געשיכטלעך לויט דער ליטעראטור און לויט און לויט די ארטיקלען וואס דא איז געווען און וואס דא איז געווען און מען דארף אראפנעמען די די נייע פרישע קליידונג וואס מען האט עס באקליידט און ווידער פארשטיין דורך אידישע אויגן וואס איז אמאל געווען. אבער דאס איז פאר מיר געווען אן איבערלעבונג, איך האב געקענט נעמען פארשטיין ווי עס האט געקלאפט א אידיש לעבן צוזאמען מיט א פויליש לעבן, צוזאמען מיט א ליטווינעריש לעבן, צוזאמען מיט א רוסיש לעבן, ווי עס האט אלס געקענט צוזאמען קלאפן. ווי די געאגראפיע האט זיך אויסגעלייגט. דארטן איז דער דרוקעריי און דא איז די ישיבה און דא איז דער האלצמארק און דארטן איז זענען די ווארשטאטן און דא איז דער שפיטאל און דא האט מען געקויפט מילכיגס און איז דאס געווארן א עס האט אנגענומען א לעבן וואס איז פריער געווען א טרוקענער. און איך האב דערנאך געקענט צוריקטראכטן וועגן די מעשות וואס מען פלעגט דערציילן און זיי איבערזען דורך די אויגן וואס זענען געווען. און דאס איז פאר מיר געווען א וויכטיגע איבערלעבונג. און צו קענען אין דער זעלביגער צייט זיצן מיט מיט מענטשן וואס, כלערליי מענטשן, יונגע און עלטערע, אידן און ניט אידן, וואס זענען געקומען און ווילן אין זיך ארייננעמען אביסל פון דער רייכקייט פון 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 ירושלים דליטא, פון דער אידישער ברייטער רייכער אידישער קולטור, איז געווען א ספעציעלער זכות, א זכות דאס צו קענען טון, איז פאר מיר געווען א וויכטיגע איבערלעבונג.